Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, a nagpailingad itinagan a Kimberly, wenno Kim, nga iti agdama, kat ada ijay New Jersey, USA. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Happy Father's Day to all fathers, especially to Berto Aiso di Tabauco. Happy Father's Day, Papa, from Lovely Rose. Happy Father's Day from Moises Dizon Jr. iti Taguig City. Shout out kani Noli Carino and family di ta Poblacion East, Pidigan, Abra. Kan Tibose family di ta Barangay Alinaya, Pidigan, Abra. Kang Ronaan Danuel kan Maricel Buse from Mary Jo Buse iti Singapore. Ni Breaker Stone iti Malaysia, Jennifer Sanorias iti Hong Kong. Pamilyak di Rojas Isabela kan amin nga Ilocano Factory Boys kan aminan nga OFW from Jaguar Isabela iti Riyadh, Saudi Arabia. Makablaawan pa iti Palikpik family di Marcos Rojas Isabela kan Happy Father's Day kada Kuya Ambong, Junior, Johnny, Edwin, Richard kan Michael from Jervy Bristol iti Saudi Arabia. Makabkablaawan ti pamilyak ti Estalila family. Happy birthday kan ni Mr. ko Geoffrey Estalila kan ti kaanakak ani Tisoy. Ti anak ko ani Eliza Faith Kastamat ni father ko Virgilio Aison kan kakabsat ko ada Jennifer, Jessica, Thalia,
Virgilio Jr. dita Alaminos, Pangasinan, from Lailani Ruth Estanilla iti Singapore. Happy Father's Day kani Mr. Francis Agurin iti Tabuk City, ken Dondon Udlos iti Skyview Virac Itogon from Marilu Odlus. Tatay Eduardo ken Nanay Marie Dakiwag, kastamat ni Edison Kagabi iti San Mateo Isabela, ken Ismael Dakiwag iti Saudi from Levi Dakiwag. Shout out iti pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Abdullah Habibi. Shout out pa kani Daisilyn Estrero iti Hong Kong. Happy Father's Day, Dominador V. Mendoza, ijay inanama Alicia Isabela from Lavlea, Mendoza. Makablaawan dagiti relatives ko dito'y tumawi ni Isabela. Barangay Malamag East from Bimbo Tamang. Ni Rochella Kainglet iti UAE, kan amin a relatives ko dita Santiago City from Rowelyn Corpus. Makabkablaawan ti pamilyak dita Balawan La Union from Virginia Angelo iti Abu Dhabi. Ti Yunabia Valle family dita San Lorenzo Bugoy, Cagayan Valley, kan Bautista family iti Simbiliana, Santa Teresita, Cagayan Valley, from Maria Shela Onabia iti Kingdom of Saudi Arabia. Intay nga rudon ituloy nga ibasa ti surat ni Kim. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Kimberly wenno Kim. Ket iti agdama, adaak ito'y New Jersey akadwak ti pamilyak. Dayto YouTube channel yo ti pagaayat a pagdengdenggan ti amak, sipud nakita na iti internet. Takasanumat ngamin, idi ka bambanwagan na, panagdengeg iti iloko a drama a maipatpatangatang iti radyo ti liwliwana. Naggapo ak iti rigat, ngamgapo iti panagsalukag ti amak, nagbaliw ti biagmi kadagiti duapay a kakabsat ko. Ngamjak ilibakken ka manang Emmy, adu tinapasaran mi a panubok. Pagteng adanda ni simukwan payan ni tatang, ngamgapo kada kami nga anak na, nagibtor ken kinabailan na asinaranget ti amin apan nakaikuspil, ken panangtagtagibasit ti dadduma, karamanen ti bukod mi a kadaraan. Sapay la ko mga rudmanang, tamaikan mat iti gundaway ang maidrama da iti padas ko, tabarang makaipaay mat iti liwliwakan adal, kadagiti na ayat, adumdumngeg. Bibiyang mo, no narabyanak si Kadolpo. Ala, rab-rabiin asimangpat ni nanang. Ngam-ap-apaan namanan ni tatang. Asawa na, Roma. Nagkapon nga tamanan kaya ni nanang. Kung responsable kang asawa. Kanayon lang talakas to. Rabiin nga agawid ni nanang. Kalpasan na, pagsasawa na pa ni tatang magdamag. Di mo mapasaya at ibiyat kayo. Naipaglakit din tanan na kanan dagiti kakabsat ko. Kuskus ko kumaitikili-kili. Sanda amang di pa nagkakaabad at tatang ka nanang. Di nakman pakibiyangan. Oo na yun ti kastoy. Kasta dagiti matam tatang. Apay dagiti matak, anak. Limtag mo tatang, kasla nagsangit kayo. Anya? Anya kumaga pong agsangit ak ngay, Kim. Awan ti lalaking agsangsangit, nang runa dagiti ama akas kanyak. Di kat ibagadan ton, apamaklaan ak no agsangit ak anak ko. Ngum talaga amadlaw ang nagsangit ka, tatang. Saan anak ko? Napuyatan na klangi sa okas ti matak. Ngam saan ka nagsangit? Anya kumangay aga pong agsangit ak. Gapukan ni nanang. Oh, makitam tatang? Kalat na paulimag ka? Kim, anak. Kan may sa tatang.
Saan nyo ang mabalin nga ilibak kanyak tinapasamak idirabi Ngamin, nangag ko ti pa nagsubsubang yu kaninanang idisimangput. Iso nga amuklaptan. Ninanang ti makagapo, no apay akasta ti langayo ita. Mababainak to pa yan. Gapit aramid ni Nanang manang Kimberly. Ha? Anyat kayat mo asawan, Bonbon? Ibagbagat agiti kalugaran tayo akalapati kano ang nababati tayab na ni Nanang. Ha? Anya kalapati nga ababati tayab na nga ibagbagam? Anya pa ngay? Hostess. Ha? Hoy, Bonbon, saan man atilay bagbagam Anya a hostess asasawam mat? Isumati bagbagat agiti kalugaran tayo. Nangrong na ni tata kanura taga-bagatan. Agmursit pa iti uray la Nukas di akasarita nak may papankan ni Nanang. Mabalin ka di, Bonbon. Liklikam dagiti kakasta tao. Saan arumbang asayangam ti oras mo kadakwada? Tandaanam dayta, ading. Di pa'y lasimrak dito'y pagturturugan mi ni Tatang. Sigurado nga urayan naman ni Nanang. Kasanumot ngamin. Rabi iuna yun. Ngam di pa'y lasimangpot ni Nanang. Kaasimot ni Tatang. Kanayon latan nga iso ti agur-uray ko ni Nanang. Iso ti agtrabaho dito'y balay. Kalpasan ti panaggapo na makitrabaho iti kompormila dita. Tapno at dala ang matgadan na. Kalpasan na, isupay ti agluto, kas kada aglaba kadag iti namurngan mi. Sapay di na kaya tatumulong Pumangon man kiti, tamapana ko mismo. Pambarak mo tan ang mga ibagakan ni Tatang arumbang amaturugan. Nay, papanam Kimberly anak. Apa abimangon ka? Ay kwa, mapanak o mismo, Tatang. Dito'y kalatan anak ko. Orayin naktay nakalaan di arinola. Tapno saan ka narumuar pa Ha? Mabit lang anak ko Orayin nak dito'y. No kinadungo ti pagsasaritaan, para kanyak, awanan ti umasping pay iti kinadungo ti amak manang Emmy. Isu ti mangged tapno adda pagbiag mi. Isu pay la ti agtrabaho iti uneg ti balay. Taninanang ko, jak amo asawan ti maipapankan kuana. Sala nasaya at ti pannakilangan ni Nanang iti amak, no maiyawatan ni Tatang iti kwarta. Ngem responsable ni Tatang, taam muna ti agilasin iti para iti panagadal mi nga agkakabsat, ken para iti pagkasapulan mi a pamilya. Idinto ta ni Nanang, no maiyawatanen iti kwarta, saan min nga ammuno anyat pangusaran na. Tirigat na, kaslaawan anyaman na kankwana ti adu arigat ti amami a makitagtaged iti kompormi laditan, tapno mabiyag na kamilaeng. Iti na minsan arabii, Tatang, apay di kay pala maturog.
Adala man ti rabi Kimberly, anak ko. Tatang, saan kayo kadipay irwam akanayon amarabyan nga agawid ni nanang? Pasaray parbangon pa yan no daduma. Maturog kayo kit din tatang. Saan yun nga urayan ni nanang? Sumangpot tulatan no kayat na. Diya ko urayan ni nanang yo. Ta sigurado asaanan niya gawin. Anya? Anya ti kaya siya asawan tatang? Itay simang puta ka nakikarpintero diyan dos mundo. At na nakita ka surat iti cabinet mi ka ni nanang yo. Surat? Juan. Mensahe nagkapoy ti inam. Anya ti kunana tatang? Kimberly, sikat ti inauna anak ko. Ang asim tagbalin ka kumaan na tipker. Tapno na pagtuladan na kita adim. Tatang, anya ka din ti bagbagayo. Anya ti may papan ka ni nanang. Anya ti ibagbaga ti surat na. Pinanawan na tayong tinayo. Anya? Day tatagpay sonak. Day tatilinaon ti surat nga imbati tinayo. Iso ano adak man ita ditoy. Saan nagaputar urayak di inayo. No di kat pampanunutak no kasano kayo ni anak mi. A pinanawan ti inayo. Ay, anda kita'y adim nga, ike, maapok. Ni Bonbon, agsaksak do lola. Ni Bingbing, nakaturog. Nabannog namin. Ay, kasta aya. Nangyagak iti kaninyo. Taamok nga awan jay amayaw, tanapan na kiobra. Ay, adangarod na yun ti kanon mi apinanawan ni tatang Ha, no kasta, adan kaninyo. Adan alola, nagluto ni tatang sakbay apinanawan na kami. Kalpasan na, binilin na kun itirombang nga ramidag. Apag isunto no sumangpot no malam nga agapo iti trabaho na. Ay, una yun, anagtak ng jay amayaw. Lola, Noan niya, tinaknakan jay na ayaw, taapay apimanaw mutin. Di na kay man la pinanunot mo't nga anak na. Uray anak ko amis mo jay inayaw. Kagurak ti panangabandona na kada kayaw. Kagurgurak apok. Inton maminsan, Jack kaya tatrabaho niyo dagitar aramidak dito'y balay. Nalawag, Kimberly, Bonbon. tatang, Ni manang ngamin tatang. Iso tinang ibaon kanyak ngagsak daw. ala, di mat nagsaritaan ta tulungan ta ni tatang. Siya Kimberly, Huston, Bonbon. Jack kaya't nga darumso adiyo pag kinaawatan nga agkapsat. Gapulang iti gagariyo amang tulong kanyak. Maasyan kami ngamin kada kayo, tatang. Uwan nga ro tatang. Tano saan ko maapimanaw ni... Kimberly, Huston ko nakmat. Basta laglagi pa nyo akanayon ti bagbaga kada kayo. Kim, no talaga akayat nakatulungan, anak. Asikaswam dagiti kakabsat mo. Day talang ta aramidam. Siya kung ti makaamoy ta amin. Basta ti panagadal mo, kandagiti kakabsat mo lang ti asikaswam.
Anya man ti masapulyo kadagiti apok. Ibagamla ang kanyak, Dolpo, wan. Adda kami kan ni tatang yu anak kasagana amang saranay kada kayo. Nanang, Di mi pulos kanunungan tinagalas nga inaramid ti anak may. Nagrunak at nagbabasit pa'y dagiti apo ko may. Kamkas di kitin. nanang, gusto ko man. Ha? Nalpasan na ng ngedeng ta anak yo. Idawat tayo langan anasaya at kumati ka sa saad na iti sa di naman nga ayan na ita. Ay, una yan, Dulpo. Sika lang arudan ti inagrabyado ti anak may. Ngam na saya at latati kayat mo apagbanagan na. Pudno an atak ng kabarok. Iso nga ad-addan ababalawak di anak may. Gapo iti kinadarasudos ngay naramid na. Di pa'y lakat maikan iti pagnakman. Gapo iti kasjay ngay naramid na. Sipod pinanawan na kami ti inak. Ad-addan asim maet ni tatang anangged manang Emi. Awan apulos ti pilyen na trabaho. Basta mabalin apakipurdiyaan, basta amuna nga adatangdan na, serken na. Saan la aday ta? Mangged lang aruden nga agmalmalem, isamiranan tupay la ti aglako iti barbecue ken balot iti rabii, iti asidag ti kantina iti lugar mi. Ti dayawak unay kankwana, uray nagado agundaway amabalin na kumaasukatan ti inami. Di na inaramid, manang Emi. Nagtalinaed anapudno ni tatang iti inami. Ket di na pulos ginandat asukatan ni nanang mi. Naglabas nga rod ti adu atawan. Saggaysa kami ang nagturpos kadagiti kakabsat ko, babaan iti panagsalukag ti amak, manang Emi. Ket dagiti dua nga adding ko, agpada da idin nga adda iti balasiw taaw, taagpada da nagabrod, kalpasan ti panagturpos da. Tatang, anyat makunayo itinatarimaan abalay tayo? Ay na, nagpintas nga road, Kimberly, anak. Makapabangar itirik na. Sigun kada bonbon ken bingbing. Pagsardengan da kayo kanon a makitagad iti kompormila ditan tatang. Saan da kayat nga agtrabaho ka pay? Nay, katanya lang arudan nga ita aramidag. No pagsardengan dakmeten amanggay. Tatang, agsalugan ti pigsayo. Tirumbang kada kayo kat agrelax laangan. Saanan arumbang agbanog kayo pay? Anak, nakarkarong agsakitak no awantar aramidag. Isa pang nga asiyo kuma. Saan da kalapdan nga trabaho? Basta, saan anatangkan ti ulo yo, tatang? Dumngag kayo kuma. Kimberly, anak. Kat inton maisimpak mo dagiti papeles kung agabrod. Agsagana kayo, tatalaga nga isurot da kayon tumat. Jack lakit di umanugot amabati kayong agmaymay sa ditoy, tatang. Dolpo. Roma. Siya nga ron, Dolpo. Nay, Roma. Apay ngagsangit ka nga. Pagkawanan na. Pangasim.
Pagkawanan na kuma. Di nasayaan. Sumrek ka. Dito yung nagtipagsaritaan ta. Oh my God. Nalaos ti panagbabawik, Dolpo. Amo ka na dagsan ti basol ko kan ka. Pagkawanan na kuma. Roma. Kinapudno na. Nabayagan akayat ko ti agsublikan ka. Ngam naunakla ang tinagpain. Kanaam kag nga ang mga noon niya ti aramidan dagiti anak ta. Nilaangan Kimberly ta dito'y nga anak ta. Amok, Dolpo. Nadamag ko ngamin ang nagabroden da bonbon kan bingbing. Oray ni Kim. Dandanimot na nagabrod. Oh, apay ngay nga at na nagsangit ka, Roma. Gapo ta mababainak, Dolpo. Nalaos, ti panagbain ko, gapo iti kinaawan serbik nga ina. Malaksid iti dayta. Balangkan ti sakpay a babae. Babalawak iti kasta unay ti bagik. Babalawak unay. Tatang, nalipatan niyo ka din tinaramid kada kayo ni Nanang. Saan, Kimberly, anak ko? Diyak tumalipatan, Apolos. Nukas nga rod, apay nga awatan niyo pa'y laang nagnag dito'y balay. Apay, anak. Maibturam ka di nga agkatang-katang ti inam. E dinto ta naglawa mo't da ito'y balay tayo amabalin na apagtagusan. Ha? Di kalaka din makonsensya, anak ko. Kalpasan nga inimot na kadya inam iti siyam abulan iti saklot na. Kalpasan nga imwis na ti bukod na abiyag iti impas ngay naka. Maibturam abaybayan ti inam nga agkatang-katang. Akayarigan na ti maysa nga agpalpalama. Kasta ka di. Tatang, Damagak man ken ka, anak ko. Idi ginuliban ken pinanawan nak ti inam. Napuutam ka di nga impangtak. Nga inlunod ko, wano pinanggap ko abalsen. Kasakitan ti inaramid kanyak ti inam, anak ko. Ngam si dada anak lata amang pakawan kan mga awat kan kuana. Isa pang nga asim, Kim. Anak, lukatam ti pusong para iti inam. Katulungan na kamangilawlawag ka dagiti kakabsat mo iti amin. Pang-asim, anak ko. Makisarsarita akin ka. Pang-asim kuma. No pa'y agkad-kad tiriknak manang Emmy, imanugotak iti kayat ni Tatang.
Ta idi nagsubli ti inami. Idi man laengen anakitak arimanyag tilangan ni tatang. Tinulungak nga rod ni tatang ang nagpalawag kadagiti kakabsat ko, nga itiday di akan nito, kat agpadan nga addada iji balasiw taaw. Idi nakaabrodak, naamamok met tinagbalin nga asawak. Iso ang nagbalinak a citizen iti ayan ko ita, kat naalak dananang kan tatang ko. Aklo nagkaaging ga ita, sabali lata ti tratok iti inak, gapu kadagiti pagteng iti napalabas. Ngem kanayon latamet abalakadan nak ni tatang, asaan arumbeng ti aramidak. Banag nga ikagkagumaak met nga imula iti isip ko, tapno mamimpinsanen a mapunas tinagumok agurak para iti inak. Kat amok manang, maaramid ko dayta, babaen iti tulong ni tatang ko. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Kimberly. Pagayam a Kimberly, napintas man ti mensahe ti pakasaritaam, nang runa ti kababalin ti amam. Iso as ipapanakkel kami anang itampok iti pakasaritaam, iti mismo nga aldaw dagiti adigi ti pagtaengan. Sapay la kumapagayam ko, tamasursurom nga agpayson ti mamakawan. Taibagakken ka. Iti kanito amapakawan mon amamin pinsan ti inam, mapunas tumot aminen a negatibo arikna nga adda iti kaunggam. Kat para iti amam, kan kadagiti amin nga adigi ti pagtaengan, Happy Father's Day kada kayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunan.